Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah! Lami! Papa Lami! Papa Lami! Si Papa Lami! Ka-joker ko ni mo. Halo! Magano ka mo? Playground ang mga mama. Ha? Oh yeah. Natariti. Oh. Natariti gani. Mama gintaritian na. Tita mo. Kuri na nga. Ha? Agkuri na mo tita pagbantay. Ha? Ha? Nagsakay kami kan Kuya Cesar. Ato dito yung Michelle. Ha? Ato na. Kadali na. Adi lagi kayo makulit. Playground ko no. Nang ko sige. Makadila kita kadali. Dong, hinay. Ha? Naka. Ha? Ayaw pagdalagan. Ops, ate. Wala baya bata ka dati ha. Zoe. Ayaw pag-slide ha. Kay mga hulos ka mo. Makita playground. Kuya. Ayaw pag-slide ha. Kasabot ka dong. Ayaw pag-slide. Zoe. Oh, mga hulos tanan nak. Kuya, ayaw ha. Mahulos. Oh. Ate So. Hello, Ate. Ate. Dodong, hain ka dong. Hain ka. Ayaw gud pagkadto ha. Ngan ayaw pag-slide. Hulos tanan. Hulos. Yes. Kay umulan. Anak, ayaw nga da. Uy. Zubi. Dali. Dali na anak, dali na. Let's go. Dali na pa, dali na. Dong. Dudung. Dali na Dudung. Tara na, let's go. Anak. Ayaw ka mong pagsiso. Kita ah. It's wet, oh. It's wet. Tara na. Ate. The moon is there. The moon is there. Let's go. Tara na, anak. Ha? Anak, let's go. Tara na, kay biyaan na kita ni Tata. Ni Kuya Cesar. Let's go. Ate Jo. Nakulos, oh. Hala, madalunot ba ya? Dalunot. Oh, ayaw lagi Zoe. Ayaw gyud kay madalunot. Madalunot ato yan na kay mauran. Slide. It's that wet. Sweat. It's wet. I call that. No, nak, it's wet. I call that. Let's go, ate. Bayan naluto na. Come here. Wait. Dali na, kay naluto na to. Di ba, kuya? I want to get
ta. Dili pwede, naibayad nga to na. Mama din. Naibayad nga to na. Ayaw pa nga to, naibayad nga to na ko. Naibayad nga to. Agay, agay! Imo ako ginwet. Samot, anak. Zoe, piliw. Sada. Ha? Ala, hubas. Ha? Hubas. Tagad, hubas. Karon. Ano? Ha? Ano? Ha? Ini? Ano? Isa. Let's go. Char. Te, pag kita. Ano na kuan? Char. Sino? Hala, ore na lagi rapilit. Ano? Ore na rapilit. Uyo na to tita Michelle mo. Ay, chay-chay at to. It's time to... Ay. Mapiliw. Piliw, mama? Of course, I will. Ma. Manalo to. Wala pa. Ha? Wala pa. Simon. Wala pa gani. Bawa pa. Toto na. Toto. Try pa, Shell? Chay-chay. Tumo. Bukan na kita sa playground, di ba? Pagbigyan ka ni mama. Oo. Tapos na kita dito, playground. Upo. Kuha na la. Kung may dabadida cake. Asa naton order ha? Kuhaan. Ito? Ito. Okay. Whoops. Oops. Ay, man ang chocolate cake. Chocolate ba? Ito na. Walay tindira. Ayo, maupay. Nak, ayaw nga pagtabok. Ay, dinala kay chocolate. Chocolate cake, ini. Mausay. Mama, ayaw mo din cake. Cake kaniya te karan on. Ha? Tagpira ini? Cake. Mama, ada cake. Tanggol ko na po. Abay, anak, ano sagot? 100. Mama. Adios, sa. Ade. Ayaw sa Pwede pa cake. suratan? Ayaw sa cake. Mama. Mama. Oo, lagi anak. Dodong. Itikaw. Liam. Bidaw. Unsa man, open? Tita, tita, tita. Open, tita. Tagay si Ate Zoe, uy. Hala, si Chay Chay na ko. Tagay daw si Chay Chay na. Kaluoy. Tangan niya to Super King. Chay Chay. May 7-Eleven. 7-Eleven. The cake. Uy, ginaw ko. Anay ha, Shell. Asan yung kasi yung... Nay, malaglag ha. Masagi ni ba? Thank you. Let's go. Wow, very good mananduha. Uy, nag-eat. Nag-eat. So, Boracay Cafe.
man ako. Ha? Ay, okay. Thank you. Go lang ba? Hello. Where are you here? Mau pa ya mo lagi. Enjoy the night. Enjoy the night. Ha? Adi no, anong taman ini ano? Ay man ya, pwede. Ah, ini. Okay. Okay, agoy ginoo. Tidak ka na. Sit down. Hi. Tun istong. Istong guys. Ay, bumili po kami ng lechon manok na tag 260 sa istong dun sa biliran. Okay, let us pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You sing first. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa. What do you say? Happy birthday, Pa. Hello, birthday wish from Papa. Uy! Okay. Ikaw, Chay, mahuyog. Chay, lat mahuyog, anak. Chay, huyog. Chay, huyog. Si ate. Okay, ano yung Mr. kang Papa? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Ano man yung Mr. kang Papa, anak? Papa? Papa? Love you! Asing! Kapasaway gani mo dong. Opay na lang, harayo-harayo. Ang sa'yo mong ingon kang Papa? Papa? Lami! Papa Lami! Papa Lami! Si Papa Lami! Ka-joker gani mo dong. Oy, anak ayaw sa Chay, Papa love you! Chay, Papa, love you. Papa, gilamian man ni, oy. Gilamian man na among inday. Na buyag. Ikaw ate yun sa may mga ka, Papa? Papa birthday. Anya, sa pa man? Dito guys, sabang nagbe-video ako ay tumatawag na si Papa. Ayan. Diba? Papa? Birthday man is calling us. Ato na nagtubagon. Papa, inaot na. Healthy ka, permi. Unya, amping sa imong pagtrabaho. Pagbinuotan, permi diha. Okay. Bye-bye kang Papa. Love you, Papa na. Love you, Papa. Love you. Flying kiss kang Papa. Flying kiss, Papa. Mama, may tabang. Agoy. Happy birthday, Papa. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. I love you, Pa. Pa? Love you. Nagtutubrush. Yeah, Pa, love you. Pa, love you. Papa, love you. Happy birthday, Papa. Enjoy your day. Ingat ka palagi dyan sa
natrabahuan mo. Ayan, I pray na bigyan ka pa ni Lord ng long life para makasama mo kami, para makauwi ka dito ulit sa amin. Hoping na maging okay ang lahat para sa mga anak natin. Siyempre, pray ko na always ka protektahan ni Lord sa ginagawa mo dyan. So, mag-ingat ka lagi. Nandito lang kami naghihintay sa iyo, Papa. Love you. Love you, Pa.